sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va faire un gâteau au chocolat sans four avec du frigo. Donc on aura besoin de biscuits de petit beurre. Et si vous préférez d'autres biscuits, moi je préfère celui-là. Si vous voulez des autres biscuits. Et on aura besoin de 100 ml du lait. Et une cuillère à café du sucre vanille. Donc on va commencer par mettre le sucre vanille dans le lait. On va le mélanger. Et on va mettre les biscuits. Voilà, comme ça. On a mis les biscuits dans mon moule. Maintenant, on va mettre le lait qu'on a mélangé avec du sucre vanille. Voilà, on va mettre ça dans un côté. Et on va prendre 4 œufs. 100 g de farine. Donc on aura besoin de 100 g du sucre et 100 ml du lait. On va commencer par mettre le sucre. On le mélange bien. Donc dès qu'on a mélangé, on va mettre la farine. Petit à petit. On mélange bien. Dès qu'on a mélangé, on va mettre le lait. On va le mélanger doucement. Donc les amis, dès qu'on a mélangé la pâte, on aura besoin de 800 ml du lait dans une casserole. On va allumer le feu. Et on va ajouter la pâte dans le lait. On va bien mélanger pour que ça soit un peu dur.
Les amis, on a bien mélangé. Vous voyez, c'est en train de durcir. On va mélanger comme ça. Vous voyez, c'est comme ça. Maintenant, on va mettre 50 grammes du beurre. Maintenant, on va mélanger jusqu'à ce que le beurre se fonde. Maintenant, on va éteindre notre feu et on va le descendre. Donc les amis, on l'a descendu, on l'a mélangé. On aura besoin d'une tablette de 200 grammes du chocolat. Et puis, on va mélanger. On va bien les mélanger. Donc les amis, dès qu'on l'a mélangé, voilà. On va laisser refroidir pendant quelques minutes. Voilà. On va le laisser refroidir. Les amis, voilà, notre pâte est refroidie. Maintenant, on va le mettre sur les biscuits qu'on a mis. On va mettre quelques cuillères. Maintenant, on va le faire comme ça. On va l'allonger. Les amis, on a étalé la pâte et puis on va remettre des biscuits. On va étaler le lait qu'on avait mélangé au début avec du sucre vanille. Et puis on va étaler la pâte. Donc les amis, on a mis 5 ou 6 couches de biscuits et de pâte et on l'a couvré avec le plastique. On va l'étaler un peu pour que les bulles ça part. Et on va le mettre au frigo pendant 2 heures. On va laisser refroidir. Les amis, voilà, on l'a mis pendant 2 heures et notre gâteau est prêt.
on va l'enlever l'emballage. Voilà. Et puis on va l'ouvrir. Donc les amis, on l'a enlevé de l'emballage et maintenant on va le décorer avec du chocolat blanc. Et puis on va le décorer avec des biscuits. Donc voilà, on l'a enlevé de l'emballage. Vous voyez les amis, le biscuit et le chocolat, vous voyez comment c'est bien fait. Et donc les amis, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne et cliquez sur la cloche pour ne manquer aucune de nos vidéos. Ça, Wison. Ok, merci de voir cette vidéo jusqu'à la fin. Bon appétit. C'est délicieux. Au revoir.